Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Napada makkedai, makkedana mennanro umma'na Nabi Musa, "Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi." Illo doangekki ri Puammu, napannessangekki magaro sapingnge. Ya, magaro sapingngero. Innal baqara tasyabaha alaina, majeppu ero sapingngero massalawu mopi. Depa namanessa ri seseta. Wa inna insyaallahu lamuhtadun. Namajeppu ikkeng, narekko nafeloi Puang Allah Ta'ala, deto tenna to tattiroanna. Deto tenna to tattiroanna. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun. Makkeda Nabi Musa, qala, makkeda Nabi Musa, innahu yaqulu innaha baqaratun, majeppu ritu Puang Allah Ta'ala makkedai, majeppu ro sapingnge de namakojo. Ya. La zalulun, de namakojo. De namakojo, tusirul ard, pura riaddakkalai. Ya, pura riaddakkalai. Wala tasqil hars, anrengnge deto naripake mabbolo taneng-taneng. Wala tasqil hars, nennia deto naripake mabbolo taneng-taneng. Musallamatun la syiyata fiha. Amessengeng bulunna, de gaga balona. Amessengeng, musallamatun la syiyata fiha. Amessengeng bulunna, iyaro bulu-bulunna ro, de gaga balona. Ya, de gaga balona. Qalul ana ji'ta bil haqq. Napada makkeda manenna Yahudie, makkuae polena. Ya, makkukkuae polena. Ya, ana ji'ta bil haqq. Pada makkeda manenna Yahudie, iyaro makkukkue polena. Ya, polena. Polena nasaba parenta tongeng. Fasabahuha wa ma kadu yafalun, agana napada, agana pada maggerena, nagereni ri sapingnge, cedde'i tenna de napegau'i. Ya, wa ma kadu yafalun, wa ma kadu yafalun, cedde'i tenna de napegau'i. Ya, cedde'i tenna de napegau'i. Ya. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, ini adalah penjelasan selanjutnya, keterangan tentang tanra-tanranna ero sapingnge simata nakkutanangnge umma'na Nabi Musa. Ya, saping aga, saping aga. Ya, ero pertama ero makkutana makkeda saping aga. Ya, makkeda sapingnge de namatoa ladde. De to namalolo ladde. Makkutanasi saping aga, saping aga. Saping aga iyaro? Saping ero maka kanja bulunna. Melo pada ulawengnge. Narekko tangngai maka kanja, narekko tangngai. Ah, makkutanasi terakhir e. Saping aga ero? Ah, maka ero saping ero de namakojo, de namadoko. Ya, de namadoko. Ya, de nengka nipake maddakkala. De nengka nipake maga senna mabbolo taneng-taneng. Ya, ero saping ero de gaga balona. Biasa to engka saping engka balona. Ya, narekko engka biasa balo pute, engka ro balo-balona cedde. Ya. Yapo iya de gaga, amessangeng, de gaga balo-balona, pokokna maridi, monyi, de gaga balo-balona. Ya, makanja rita. De nametta ya, massappa-massappa, metta mani nampa nalolongeng. Ya, metta mani nappa engka nalolongeng, nasaba marejji ladde, marejji ladde lolongeng. Ya, cappa'na iya ayangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, cedde'i tanna de napegau'i. Magi nasaba liwe' rejjinna. Liwe' rejjinna. Ipudanni makkeda lolo sappa sapingnge, tuli makkutana. Inilah salah satu engka haddese narampe Nabitta makkedae, aja lalo iko sellengnge maraja kutana. Aja maraja kutana. Ye ko engka napudangi Puang Allah Ta'ala ala maraja kutana, pegau'ni masija. Ya, pada tu sempajangnge, lettu makkekke mega to maraja kutana. Magi na doang raka subue. Magi na tette sitengngana lima subue. Magi na tane ele, umpamanya. Iro kanjana subue tette 7. Tette 7 makanja subue. Makanja-kanjani pegau. Ya, iyaro naseng loro magi na patang rakang. Magi na teddu duang rakanna. Iyaro mangiribi magi na tellung rakanna. Toni makkutana-makkutana. Akhirnya de napegau'i. Ya, mega tu makkukkero. Sininna ro tuli maraja kutana biasa de napegau'i. Ya, pegau'ni. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, "Sami'na wa ata'na." Iko engka muengkalinga pegau'ni masija. Aja maraja kutana. Magai itu Puang Allah Ta'ala agi-agi naparentang degaga maja. Sininna parentangi Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Mappuasaki ko Ramalang aja na maraja kutana. Magi na siuleng. Tenna 10 essona umpamanya. Magi na metta ladde siuleng. Ya, Puang Allah Ta'ala tu pura meni nokkur. Ya, sudah diukur itu. Ya, aja na maraja kutana. Pegau'ni masija. Ya, pegau'ni narekko engka naparenta Puang Allah Ta'ala. Magi nasuroki Puang Allah Ta'ala massekke. Assekkeki narekko engka waramparatta. Ya. Jadi, itu adalah salah satu pelajaran ini, agguruang masse ri sesena orang-orang terdahulu, maka rejjing ro napegau siddi jama-jama magai, nasaba maraja kutanai. Ya, maraja kutanai. Neloreng Nabitta, neloreng kisa Nabitta makkutana, tapi aja maraja kutana. Lengngi makkutana, lengngi maraja kutana. Ya, iko maraja kutana tu purani pudangi, makkutana mupi. Ya, bettuanna makurang pahang, kuppal. Ya, kuppal itu kuppal, kurang pahang. Ya, ku makurang pahang. Ya, oleh karena itulah mudah-mudahan ini masih ada sambungannya. Kita akan sambung ini selanjutnya pada ayat yang ke-72. Ini masih panjang, masih panjang ini penjelasannya. Mudah-mudahan nanti pada pertemuan selanjutnya kita akan jelaskan lebih detail lagi ini ceritanya, ya, kisah ini di dalam Al-Quran supaya lebih utuh untuk dijelaskan tentang peristiwa penyembelihan sapi betina ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.